Quiero dar la bienvenida al doctor Félix Celosa, quien se ha dado un tiempito en esta ocasión y por supuesto está con nosotros en esta mañana. Doctor, gracias por estar en el Doctora Vía Yala. ¿Cómo está? Buen día y muchas gracias por la invitación. Iniciamos entonces soplos cardíacos. Atención en casa. Soplo cardíaco. Un soplo es un ruido silbante, chirriante o áspero que se escucha durante un latido cardíaco. El ruido es ocasionado por un flujo sanguíneo turbulento desigual a través de las válvulas cardíacas o cerca del corazón. El corazón tiene 4 cámaras, 2 cámaras superiores, aurículas, y 2 cámaras inferiores, ventrículos. El corazón tiene válvulas que se cierran con cada latido cardíaco, lo cual hace que la sangre fluya en una sola dirección. Las válvulas están localizadas entre las cámaras. Los soplos pueden suceder por muchas razones, por ejemplo, cuando una válvula no se cierra bien y la sangre se devuelve, o cuando la sangre fluye a través de una válvula estrecha o rígida. Muchos soplos cardíacos son inofensivos. Estos tipos de soplos se denominan soplos inocentes. No causarán ningún síntoma ni problema y no necesitan tratamiento en su mayoría. Otros soplos cardíacos pueden indicar una anomalía en el corazón. Estos soplos anormales pueden ser causados por problemas en la válvula aórtica, problemas con la válvula mitral, miocardiopatía hipertrófica, estenosis de la válvula pulmonar y problemas con la válvula tricúspide. Hablamos sobre soplos cardíacos de 214-8401 y 656-39678. Si usted tiene alguna consulta relacionada con el tema o que por supuesto tenga que hacérsela al especialista que tenemos hoy, pues se recuerde que puede hacerla. Siempre hacemos todo lo posible para dar respuesta a sus consultas. Doctor, iniciemos hablando sobre los soplos cardíacos. ¿Qué son los soplos cardíacos? Bien, Karen. Lo que sucede es que el corazón normalmente tiene 2 sonidos. Y el espacio que está comprendido entre estos 2 sonidos a veces está ocupado por un ruido adicional. Este ruido tiene un carácter soplante, por eso se lo conoce como soplo cardíaco, porque da la impresión de que al escuchar ahí adentro se estuviera soplando. Esto puede ser en cualquier parte del ciclo cardíaco y no necesariamente representa una enfermedad. Lo primero que hay que definir es, ¿el paciente tiene un soplo cardíaco? Sí. Perfecto. ¿Cuál es el origen de ese soplo? Mucha gente cree que cuando le dicen su niño, usted tiene un soplo, le está diciendo que tiene una enfermedad. Y en realidad lo único que se está avisando es que lo que tiene es un ruido adicional, y ese ruido adicional debe investigarse. Y una vez que se investiga, definir si es peligroso o si no lo es. ¿Qué lo causa, doctor? Muchas cosas. Puede causarlo un problema en una válvula, la sangre tiene mucha dificultad al pasar de un lado para otro y al salir hace remolinos. Puede suceder que el corazón esté latiendo muy rápido por cualquier otra causa, anemia, fiebre, una infección, lo que fuera, que hace que el corazón lata más rápido y al latir más rápido la sangre sale haciendo remolinos, que también puede dar ese ruido. Puede ser un defecto con el que el bebé nace y la sangre pasa de un lado para otro a través de un orificio o de varios. Cualquier alteración puede dar un sonido que tiene ese sonido a soplo. ¿A partir de qué edad se puede determinar, doctor? Y tal vez cuando ya somos adultos o adultos mayores, ¿podríamos encontrarnos con un soplo cardíaco? Es muy interesante lo que usted dice. Se puede. Cuando el niño nace con un defecto, se lo detecta al momento en el que nace. O sea, es bien rapidito y el diagnóstico es muy precoz. Y es posible, usted también lo menciona y muy bien, que al ir pasando el tiempo, las personas de edad, de la tercera edad, vayan teniendo los cambios naturales del envejecimiento. El cabello cambia de color, a uno le salen arrugas, uno se vuelve más pequeñito, las arterias se endurecen y las válvulas del corazón cambian. Y al cambiar las válvulas se van haciendo más rígidas, se va haciendo más pequeño el orificio y la sangre va teniendo dificultades. Y es posible que un adulto mayor que no tenía nada, con el transcurso del tiempo, presente una degeneración de una o más válvulas que terminen dando un soplo. En esos casos, ¿cómo nos podemos dar cuenta? No hay posibilidad de que se dé cuenta. Lo que tiene que hacer es un examen clínico, porque una buena parte de todo esto no tiene síntomas. Y como no tiene síntomas, esperar a que presente algo es esperar a que sea muy tarde.
de tal manera que es recomendable a todos los amigos que nos ven que se haga un control del niño sano. A todos, uno termina diciendo, bueno, pero ¿para qué voy a ir a un control del niño sano si mi niño está sano? Precisamente para definir si efectivamente está sano o no. Lo que hay que hacer es un control periódico y sería muy interesante que exista una política estatal que hable acerca de un control del adulto sano también. A partir de los 50 años de edad, un control anual, y a partir de los 70, 2 controles anuales, en el caso de que no presente ningún tipo de síntomas. Un control general, ¿no? Un control Doctor, general, de toda eso es lo nuestra salud. Bien, tenemos ya algunas consultas. Usted recuerde que puede comunicarse al 214-8401. Hablamos acerca de soplos cardíacos. Pero si usted tiene alguna consulta relacionada al tema que nuestro especialista pueda dar respuesta, recuerde que puede comunicarse con nosotros y vamos a hacer todo lo posible para poder solucionar sus dudas. ¿Es igual un soplo cardíaco a un infarto cardíaco o tal vez a un paro cardíaco? Muchísimas gracias y felicidades por el programa, nos dicen. Doctor. No, de ninguna manera. Y las 3 cosas son completamente distintas. Un soplo, les reitero, es un ruido adicional. Un infarto es una parte del corazón que se muere. Una parte pequeña que se muere, puede ser muy grande también, y si la parte que se muere del corazón es muy grande, el corazón se detiene y el paciente también se muere, conjuntamente con su corazón. Y un paro cardíaco no es un infarto, mucha gente cree que es lo mismo, pero no. Un paro cardíaco es el corazón se detiene por alguna razón. Esa razón puede ser reversible o no. De hecho, puede pararse en el caso de un infarto también, pero son 3 cosas distintas. Soplo es un ruido, infarto es muerte de una parte del corazón y paro es ese corazón que se detiene. Tenemos algunas consultas. Ya, ¿cómo está? Osvaldo, buen día. Bienvenida, doctora Villayala. ¿Cómo está? Buenos días. Al doctor una consulta. Adelante. Yo tengo 48 años y hace un año y medio más o menos se ha detectado un problema de hipertensión arterial sistémica, pero con manifestaciones de latidos muy fuertes y fundamentalmente eso, que no me dejaban respirar y todo. Al final de cuentas no podían detectar la causa de este problema y me hicieron una tomografía del corazón y detectaron que hay una comunicación interventricular, ya con 2 orificios. ¿Hasta qué punto esto me puede afectar o qué es lo que debo evitar, si subir la presión o no? Yo sigo tomando enalapril, ¿no?, constantemente, y bueno, hace un mes y medio que dejé de tomar la digoxina, porque después de mi tratamiento estas sensaciones no me dejaban en paz. Así que volví a consultar ya con otro cardiólogo y él primero me dio digoxina y hay otro medicamento más para evitar los latidos, amiodarona. La amiodarona duró muy poco tiempo, pero la digoxina la dejé de tomar solamente hace un mes. Ahora bien, hay situaciones en las cuales yo sigo teniendo esas sensaciones de palpitaciones, ¿no? Ocasiones en las cuales me pongo tenso o estresado o algo así y tengo esas sensaciones. Me dijeron que este problema de mi arritmia es un problema congénito y que debo aprender a controlarlo. ¿Hasta qué punto esto es cierto, doctor? ¿Y hasta qué punto yo debo evitar ciertas circunstancias? Bien. Muchísimas gracias, Osvaldo, por realizar su consulta y por la confianza en nuestro especialista. Doctor. Gracias. A don Osvaldo también. Don Osvaldo tiene 2 problemas, por lo que él relata. Tiene un problema, una comunicación interventricular, un algo, que es con lo que nació. 3 problemas, de hecho. El segundo, un problema de hipertensión arterial, y el tercero, una arritmia. Para la arritmia es bueno, efectivamente, la digoxina, la amiodarona, su cardiólogo lo sabrá, pero no es una combinación buena. Hipertensión y digoxina no son buena combinación. Lo que hay que hacer es controlar la presión. De hecho, el problema de la arritmia, el problema de la comunicación interventricular y el problema de la hipertensión son 3 problemas suyos que no tienen cura. Pueden manejarse bastante bien, pero no se van a curar, ninguno de los 3. A esta altura, cuando menos no, casi cerca de los 50 años. Entonces, lo que les recomiendo en principio es, tiene que abandonar el consumo de la sal. No tiene que disminuirla, tiene que abandonarla. Y una vez que controle la presión arterial por medios farmacológicos o no,
tiene que controlar la arritmia. La presión alta y la arritmia no tienen nada que ver con el estado mental, no tienen nada que ver con la preocupación. No hay posibilidad que usted evite las cosas. Va a renegar, va a sufrir, va a tener alegría, va a tener tristeza como todo el mundo. No es posible tratar de incluir dentro del mismo paquete a la hipertensión, a la arritmia y a los problemas que uno tiene en la vida cotidiana. Lo que les recomiendo es consulte nuevamente con su cardiólogo y abandone la sala. Tenemos más consultas, damos la bienvenida a Mónica. Buen día. Buenos días. Disculpa, ¿qué me salió doctor? Adelante. Yo tengo una hijita de 8 años. El problema de mi hijita es que tiene doble latido. Los doctores un doctor me dijo que no se puede tener daños arreglando, ¿no? Pero después le hice sacar un examen y tiene... Mónica, le comento que no le estamos escuchando muy bien. No sé si podría bajarle un poquito el volumen a su televisor, por favor. Tenemos algo de eco. Bien, Mónica, por favor, vuelva a comunicarse con nosotros. No le estábamos entendiendo muy bien, tal vez era por el volumen del televisor y tenía cierto eco. O bien, por favor, escríbanos al 656-39678. Adelante. Doctor, lo que pasa es que mi hijita tiene 8 años y tenía doble resonancia, o sea, doble latido parece. Siempre hacía como cansada desde chiquita. El doctor me dijo que a medida que vaya creciendo, ella va a mejorar. Luego a los 6 años le hice hacer un examen y me dijeron que tiene un problema en el foramen oval, que está abierto un poco. Pero ahora el problema es que le dejé 2 años así a mi hija y no veo la mejoría, doctor. No sé qué tendría que hacer, digamos, doctor. Bien. Gracias. Señora Mónica, vamos a partir de un principio. Hay muchas personas que confunden dos cosas muy llamativas. Uno, problemas al respirar y problemas cardíacos. De hecho, mucha gente acude a la consulta por dificultades respiratorias, siendo que uno no respira con su corazón, respira con su pulmón. Entonces, eso primero hay que diferenciarlo. Lo segundo, cuando un paciente, adulto o niño, tiene un defecto con el que nació, ese defecto solito no se va a cerrar. En el casi 99% de los casos eso permanece. De hecho, no se cerró al momento del nacimiento, es muy poco probable que se cierre con el tiempo. Y a medida que uno va haciéndose más grande, el problema persiste. De tal manera que lo que les recomiendo es consulte con un cardiólogo infantil. Existen en el medio cardiólogos infantiles expertos solamente en corazón de bebés, de niños, hasta los 40 kilos. Ni siquiera estamos hablando de un término en edad, estamos hablando de un término que tiene que ver con el peso. Hasta que tenga 40 kilos se encarga el cardiólogo infantil, que le va a saber dar exactamente la justa medida. Si el problema es que hay un defecto abierto, ese defecto debe cerrarse, y debe cerrarse primero, lo más antes posible, y segundo, debe cerrarse de manera quirúrgica en la mayor parte de los casos. Bien, ya la vamos a dar respuesta a las siguientes consultas. Buen día, doctor. A mi hija de 4 años le detectaron soplo inocente. ¿Qué tan riesgoso es esto? Bien, suele suceder que el corazón, que tiene una estructura, va desarrollándose desde que la persona nace hasta que la persona muere. Van sufriendo cambios, se va cambiando. A veces, dentro de la estructura del corazón, hay estructuras dentro que se llaman cuerdas, que empiezan a vibrar con el paso de la sangre, pero que no significa absolutamente nada. Por eso se llama inocente. Se han hecho una serie de estudios, le han debido hacer radiografía, le han debido hacer una ecografía cardíaca y han debido definir que el sonido está causado por el paso de la sangre y la vibración de esas estructuras que normalmente están. Entonces no hay de qué preocuparse, no significa nada. Pero eso sí, tiene que tener la certificación por un especialista después de hacer los exámenes. A que no se descuide, por supuesto, nuestra amiga en casa. ¿A qué se debe los suspiros continuos? ¿Es de medio de la respiración? ¿Es por medio de la respiración? Nos dice muchísimas gracias. Los suspiros no tienen absolutamente nada que ver. Los suspiros son parte de un fenómeno que tiene que ver con la respiración y, como lo habíamos dicho al principio, la parte respiratoria no tiene nada que ver con la parte circulatoria.
Mi prima no puede caminar debido a que de la nada se le corta la respiración cuando quiere caminar largos trechos. Esto se puede deber tal vez a una enfermedad del corazón. En estos momentos mi prima está con oxígeno. El doctor no detectó absolutamente nada. Reiteramos nuevamente, el problema no tiene que ver. La parte respiratoria se hace con el aparato respiratorio, la parte circulatoria con el cardiovascular. Los problemas de falta de respiración, cansancio fácil, deben ser evaluados inicialmente por un experto en pulmón. Bien, vamos a dar la bienvenida a Gabriel. ¿Cómo está? Buen día. Buenos días. Quería hacer una consulta, doctor. Adelante. Tengo un problemita con mi hija. Mi hija hace aproximadamente 2 años más o menos. Cuando tenía 2 años la llevé al doctor y justamente me lo detectaron que tenía soplo. Y tenía uno pequeño de 8 me dicen que era, y el otro era de 4. Y en la siguiente vez que la llevé, después de 1 año, me dijeron que estaba disminuyendo. Poco a poco se le estaba cerrando. No he podido llevarlo todavía aún porque era, ¿qué se llama? Es un examen que le hacen para revisarle por dentro, ¿no? Cómo está. Y quisiera saber si es que esto se va a ir cerrando paulatinamente o es que tendría que haber alguna otra posibilidad, porque después me dijeron que tendría que hacer una operación al corazón abierto. No sé si es que esto se podría de alguna otra manera ir controlando o solamente esperar, porque me dijeron que eso se va cerrando. Mi hermana tenía el mismo problema y a medida del tiempo se le ha ido cerrando. Pero doctor, si eso se podría saber usted. Bueno. Gracias por realizar su consulta, doctor. Don Gabriel, lo que sucede es lo siguiente. Se ha hecho, de acuerdo a lo que usted comenta, el diagnóstico de un defecto de un cierto tamaño. Hay lugares del corazón que a medida que el niño se va haciendo más grande, naturalmente el pensamiento es: el corazón se va a ir haciendo más grande, todo el niño va a crecer y al crecer el corazón, el orificio también va a crecer. Es más o menos lo que termina pensando la mayor parte de la población. Lo que sucede es que hay lugares del corazón que a medida que el niño va creciendo, se van haciendo más pequeños, más bien, porque como va creciendo músculo dentro del corazón, el corazón es un pedazo de carne, va creciendo músculo, el lugar se va cerrando. Pero lo que hay que hacer es definir lo que tiene su niño, ¿se puede o no se puede cerrar? Eso se lo va a decir un experto que sea un cardiólogo infantil, después de hacer, como usted mismo ha dicho, una ecografía cardíaca. Hoy, gracias a Dios, en el medio existe la posibilidad, cuando se tiene que cerrar, ya no abrir a la guagua para cerrarla. Se puede utilizar a través de cateterismo por una pierna o por un brazo, se entra con un cable como del auricular del teléfono, se llega al lugar, se lo tapa el lugar y se sale dejando la pequeña heridita en la pierna sin tener necesidad de tocar al niño en la parte del pecho. De tal manera que lo que les recomiendo es consultar con un cardiólogo infantil, lo reitero, hay muchos en el medio, puede consultar con cualquiera para que con certeza le digan absolutamente cuál es el futuro. Ahora tenemos otra llamada telefónica y damos la bienvenida a nuestra amiga Miriam. ¿Cómo está? Buen día. Buenos días, señorita. Quería hacerle la consulta al doctor. Adelante. Disculpe, a mí me han detectado angina de pecho. ¿Será que hay algún remedio, algo para que yo pueda mejorar? Eso quería consultar. Muchísimas gracias, Miriam. Lo suyo es una cosa diferente, lo suyo se llama angina de pecho, eso es latín, significa angustia de pecho, dolor torácico. Hay gente que siente angustia. Esa angina está producida por algo. Lo que normalmente se presenta en mujeres, lamentablemente no tengo la oportunidad de conocerla personalmente, lo que les recomiendo es, ya para redondear esta parte, una consulta con un médico. Usted muy probablemente tenga factores que desencadenen esa angina. Esa angina, en general, en mujeres, lo decía, está causado por sobrepeso, obesidad en muchos casos, hipertensión, diabetes, mal manejo del colesterol, que va cerrando poco a poco las arterias que le dan sangre al propio corazón. Y al corazón trabajar y tener muy poco aporte, el corazón empieza a quejarse de que le está faltando sangre a él. Probablemente supla las demandas del cuerpo de muy buena manera, pero al propio corazón le está faltando circulación. Esa es la primera manifestación de la angina. No va a suceder en su caso, no va a suceder porque usted va a consultar y va a modificar los factores de riesgo. El cigarrillo es muy perjudicial, por ejemplo.
Y esto, la angina, puede desembocar en un infarto al corazón. Entonces, lo que le puedo pedir que haga el día de hoy es acudir al cardiólogo y definir exactamente cuáles son sus factores de riesgo y cuál es el tratamiento que le va a dar de manera definitiva. Damos lectura a la siguiente pregunta. Hola, buen día, soy de la ciudad del Alto. Mi madre se encuentra en Pando. Me llama y me dice que por las noches siente que su corazón se tapa, tiene 58 años. Ella sufría de hipertensión y además padece de sobrepeso. Doctor. Bien, tal como lo ha dicho, probablemente viviendo en Pando, viviendo en una isla al medio del mar, quien ha sido diagnosticado como hipertenso, es hipertenso en todas partes. Mucha gente cree que bajando de altitud la presión va a bajar también, y no es cierto. La presión es una resistencia del individuo que lo acompaña a donde él vaya, de tal manera que lo que se le puede recomendar es acuda al médico. La causa de la modificación y el cansancio y todas esas sensaciones no tienen que ver absolutamente nada con el corazón, por lo menos eso es lo que espero, pero lo que es urgente es que controle lo de la presión arterial y por supuesto el sobrepeso, porque uno es el resorte del otro. Bien, damos respuesta a la última consulta por vía telefónica porque vamos a estar dando lectura también a sus mensajes. María, bienvenida. Buenos días, señorita. Doctor, mi consulta es la siguiente. Me antecedió la señora que habló sobre las... Yo tengo, por ejemplo, en mi caso, dolores de mi pecho al lado de mi corazón. Cuando yo era pequeña, lo tenía un poquito levantado y siempre padecía el dolor de mi corazón. Pero pasó el tiempo y ahora ya pasó y estoy bien. Pero ahora resulta de que tengo unos dolores en el corazón, que a veces me falta el oxígeno, me hice medir también mi presión, todo eso, pero ahora me dan unas punzadas en el seno, en la axila, no sé, pero tampoco no tengo nada, me hice ver hasta el peso, no tengo diabetes, nada, doctor, pero son a veces frecuentes que me da esos dolores fuertes que me duele incluso la espalda, me pasa la espalda ese dolor y es constantemente ahora que me está pasando esto, doctor. Gracias, María, por realizar su consulta y comunicarse con doctora Villayala. Lo que nos dice la amiga que llama por teléfono es muy esclarecedor para varias cosas. Lo primero, mucha gente tiene la idea de que el corazón está a la izquierda. Y no es cierto, el corazón ocupa un lugar en el medio del tórax y el lugar se llama mediastino porque ocupa el medio, es así como se llama. Que la punta apunta hacia el lado izquierdo, eso es cierto, pero el corazón no está al lado izquierdo del pecho. Los dolores relacionados a la parte izquierda del pecho deben ser evaluadas definitivamente por el médico para descartar que no sea una irradiación de esta parte central que le menciono, por un lado. Por otro, no existe, y esta es la interesante aproximación que se puede hacer de su llamada, no existe la posibilidad de un dolor torácico dejarlo para mañana. ¿Por qué? Porque en el caso de que fuera el corazón, da muy poco tiempo para poder trabajar. De tal manera que a los amigos que nos ven, a cualquier manifestación que se piense que es del corazón, debe consultarse en el día. Cuando hay problemas de corazón, uno tiene un plazo muy cortito, 4 horas, solamente para poder tratar de dar solución. De tal manera que no puede ser un dolor torácico, un dolor de pecho que viene de más o menos 2 semanas. ¿Por qué? Porque es realmente muy tarde para poder hacer algo. Lo que le puedo recomendar es que consulte con su cardiólogo, con el cardiólogo de su seguro si lo tiene, o con un cardiólogo en un hospital público o en un consultorio, para que en definitiva le dé solución al problema del dolor, que de hecho no es normal y menos con la radiación que usted dice. Bien, vamos a dar lectura a los siguientes mensajes. Buen día, en la noche o a cualquier momento sin realizar ejercicio alguno, escucho o siento los latidos del corazón muy fuerte, no sé a qué se debe. Gracias. Doctor. Bien, hay 2 conceptos muy interesantes por parte de la población. Yo tengo algún tiempo trabajando en un hospital, de tal manera que he escuchado mucho lo de los latidos fuertes. Las personas confunden latidos fuertes, golpeteos intensos, con rápido. Una cosa es rápido, una cosa es fuerte. En cualquiera de los casos es probable que haya un foco, un área que esté latiendo un poquito más rápido que lo del resto. Lo que le puedo recomendar es la consulta con el especialista, un electrocardiograma para definir
si es que verdaderamente es un problema que tiene que ver con la conducción eléctrica, y al mismo tiempo el especialista escuchará y hará el discernimiento entre si es un problema eléctrico o es un problema mecánico, porque el corazón tiene las dos cosas, una parte mecánica, que es la parte que funciona, y la parte eléctrica, que es la parte que comanda. Lo que le puedo recomendar es un control con electrocardiografía previa. Doctor, tengo 14 años, me agito cuando corro o hago ejercicios y el corazón me duele, pero no es un dolor fuerte y me debilito rápido. Quisiera saber si es que estoy mal del corazón. Doctor. Es muy difícil hacer una aproximación. Reitero algo que ya se había mencionado antes. El corazón es una estructura que por sus características carece de sensibilidad dolorosa. ¿Qué significa? Es como dar la mano. Uno siente que le están dando la mano, pero no le duele. Cuando el corazón empieza a tener dolor como tal, el problema reviste una gran urgencia. Si es que esto está relacionado con el ejercicio físico, con 14 años de edad y seguramente 30 y tantos kilos de peso, lo que les recomiendo es control con un cardiólogo infantil. ¿Por qué? Porque a pesar de que tenga 14, por cuestiones que tienen que ver con peso, eso tiene que ser evaluado de acuerdo a cánones internacionales por un cardiólogo infantil. Él va a poder decir si es que la fatiga, que es un problema respiratorio, reitero, tiene algo que ver con el corazón o no. Si es que tiene que ver con el corazón, se tendrá que dar remedio de manera inmediata y definitiva. Bien, vamos a dar respuesta a la siguiente pregunta. Buen día, tengo 3 meses de embarazo y padezco de soplo. Quisiera saber si es que esto puede heredarlo mi niño o mi bebé y si es que yo estaré bien durante toda mi etapa gestacionaria. Muchísimas gracias por realizar su consulta, doctor. La señora no padece de soplo. La señora tiene un diagnóstico de un soplo, pero no tiene definida la causa de ese soplo. Vamos a suponer, muy brevecito, de que el soplo está causado por anemia. No es el caso de la señora, pero supongamos que hay muy poca sangre circulante por la anemia y el embarazo ha incrementado esa anemia. Entonces el soplo es de una causa orgánica. Se va a resolver cuando haya más cantidad de sangre. Una transfusión lo puede resolver en un momento. Esto, por supuesto, que no se va a heredar de ninguna manera. Hay algunas enfermedades cardíacas que se manifiestan con soplo que sí tienen algún grado de predominancia en la descendencia. Por eso, lo primero es definir si tiene un soplo, cuál es la causa de ese soplo. Doctor, ya para ir cerrando, ¿el soplo se puede evitar de alguna manera? ¿Cómo? No se puede evitar porque no sabemos cuál es el origen. Nuevamente volvemos al principio en el hecho de que se cree que un soplo es una enfermedad y no lo es. El soplo es una manifestación del corazón que está pidiendo de alguna manera atención hacia él y que está dando un ruidito adicional, que no es una enfermedad, porque hay gente perfectamente sana que tiene en algún momento de su vida algún ruidito adicional que se lo conoce con el nombre de soplo. Lo primero que hay que hacer es definir eso que estoy escuchando, que suena como si fuera un soplo, ¿es de verdad algo que valga la pena evaluar? Y si es algo que vale la pena evaluar, ¿eso se va a perder? ¿Es natural que esté ahí? ¿O lo que tenemos que hacer es hacer alguna maniobra definitiva para resolver el problema que está causando el soplo? Debemos realizarnos controles continuos entonces, doctor. Así es. Muchísimas gracias por estar con nosotros. Lo esperamos en una próxima ocasión. Muchísimas gracias a usted y hasta